ile avatele te tauai mai le suafa manu malo tatu o li faola o Iesu Keriso e whai eilo whatau wa amsui o le kalesia i papitoe nei mātou te whatalofa atuai i le paia o le kalesia manisi mātou te maua le nei Sauniga ma le nei whainga lotu talofa lava o le atatou tāpua i atu i le atua Moli mau foi o tou i nei mea. Whauta foi. O te auina mai hate o tou lea na fola ina e lo utama. Ai au tou no nofo i le ai. Se ia wha ofu ina o tou i le mana mai lunga. Tātou te tāru. Mātou te leilo a lava o na whai o se mea lo mātou o tuai. Mātou te vālea. Au le nganga o lau o fio mātou te mowai le poto ma le maros. Mātou te ifo ai le ava ma le mingau. Ma mātou whaafo ia tuai le vi inga ia te o e ala i le nei Sauniga. Le lingi mai alo wa nganga le ali ie. Pa varua mai lo mātou whatau waa ma lo mātou vai vai. Ia mātou ifo ai ma to ele i o ruma. Ma ofo atu le taulanga sili. E vi i ai o e whavavau lava. Amen. O le pese e sifuru ma le fitu. A mai ale vi inga o le a pese ina. O na fofonga ina leo le fionga pa ia le atua e le sunga le awa. Ia fata mafutanga. Sifuru ma le fitu le vi inga o le atua. O le atatou pepese ai.
Ole, whaitawina o le awhiongo paia a le atu. Mai le whengainga tuai. O mamaile le tuso o whamasino a lona matau poe onu. Tātou whaitau whiawa wai mai le whaiu poe tolu sfumare tolu. Se ia whangata mai le whaiu poe whaasefu. Whamasino a lona matau poe onu. Tātou whaitau poe ona masani ai mai le whaiu poe tolu sfumare tolu. Whangata mai le whaiu poe whaasefu. Whafonga maia, o le whetala meo le atua ala le whaitawina o lana whiong paia. O nā whapatpat whatase ei lea o mitiana o malava, ma maleka atua o matangata mai sasai. O lātou sopo ia mai le vaitafe, o lātou tolo wapi i le vanu o Israelu. Uia au ina atu sa wali a manase uma. Ua whapatpatoina fo i lātou e muli atu i a te ia. Uia au ina atu a sa wali a Asera. Ma sepulona, ma na whātali. O na lātou o ai ai lea e whawhita ia i a te i lātou. Whauta mai. O au, o te tui nātu le fulfulu māmoe le mea e sasa i le saitu. A whai wana o le fulfulu māmoe e iai le sau, a e mātu o tū le lau i le uma. O na o iloa i lea e te whaolaina i Saraelu i lau nei lima, e peo nei whetalai mai ai. Ona whai atu leo ki te ona i lea tua. Aua e te tōta mai a te au. Wana o le toi upu o te whai atu ai nei. O te ai o i atu i a te oe. Ia toi tasi ona o tofa tofo i le fulufulu māmoe. Ia mātu o tūna o le fulufulu māmoe. A o le lau i le ele uma. Ua iai le sau. Mai le whenga inga fau. O mō mai lei ngā ruenga le o apostolo, a olona matau poe iwa. Whai tau foi pe ona masani ai, mai le whai upo se fulu, se ia whangata mai le se fulu ma le iwa. Ngā ruenga, a olona matau poe iwa, whai tau pe ona masani ai, mai le whai upo se fulu, whangata mai le whai upo se fulu ma le iwa. Sai tamaseko le tasi soo, o anania lengua. O whetalai me whole li a teia i le whaalinga. Anania e, o tali atu oia, leli e, o a ule nei. Wana ilo atu foi le whaalinga le tangata, o anania le ingoa, o lo ulu whale atu, ma whae elo na lima i ona lunga, ina ia toi wa ai oia. E ana foi le pule mai le awa si taulanga sili, e fosi umalava i e ua wala au i lo sua whai nei. Wa o te whailo atu ia te oe mea e tele e tusa o na ti ngā ai o ia o na o lo ingoa.
pau ulo leo mea na yona mata pe se ini una. Ona toe vai lo le o ia, o tu fo ilunga, ma ua papa tisoina. E whamanuia mai le tua, ela ila o tau whaafafonga, ma le tātou whalonglongo ai ila nā whiong paia. Mai atu mau atu pe ia teia, luna lava vi inga nei masa o malava. E whaavavau lava. Amen. O le tātou toi vi atu i le tua, pese e tōru se lau lua se furu male tōru. Tōru se lau lua se furu male tōru, e vi inga o le tua a maea. Taitaina leo tātou e le whaiwhau ia whaafitai to lea whoa, ia tātou tāru sanga. O tātou tāru sang,
talo le whaftai, whātou senga, o mamoli atu nisi o tātou manao i le atua, tātou wifo matatalo i le atua. Lo mātou tamai o i le langi, o le atua lawala o fio le alofa ma le anga le lei, o ananafi e o lama i le whawawau. O la o fio o tatau mono mea o na ifo matuli vai i ai tupu uma o le nei la lolangi. O wao la o fio le pule o le langi ma le la lolangi ma mea uma o lo tumu ai. O mātou wifo ma puno na watu, si o mātou watunu o Samoa, se o mātou whaleo ma watu le taulanga o le whaftai i la o fio. O wai tatau maono mea. O lou le tūlafo ina o lo mātou wola, i lava singa uma na whea ngai ma le tangata la vaia. I le vaia so wa mau atu, se ia o mai i le nei tūla. Pangalea, sa tele ina ngalo ia i mātou la o fio. Ai whawhitai tele le atua, a wasa e le tau i masui i o mātou inga maamionga. Ao mātou manatu le tele ma le anoa i o tau o mawhiwaiwai inga o lo tutupu mai isi tu o le lalolangi, o lo maumawai le soifua o lau whanau. O na mātou la ngona lava leo lo mātou whatawa. Awa oai ea i mātou e manatu ai. O lo malu puia Samoa i lau tau singa ma lau leo leong. O le tele o teimi. E matua whaangalo lava i mātou la fio. Ai mafuono la fio e tele lo walofa, ai tele ngese lo to sa. Whaafetai le atuai. Whaafetai le tele o mea lofa fo i fua e la fio. Le ola ma le malosi. O le file e mu ma le tamao ainga. O le poto ma le atamai o taleni ese wai whaataleni nai o tangata. O whaingo fiai ma mwhai o na mātou whātino o mātou tiute, o whaiva na e tuto fiai le soifua o tangata. Whawhitai tele le atua. Whawhitai mo a wafionga paia, e le umalo na au ngā. E whaatonu e whaasino e au aima, whaamanatu ai pēa i le tangata. Ala e tau maono mea o na mātou sāwa vali ai. Whawhitai i laua fio ma lo walo, ono le whaina mai o le ngang paia ia i mātou ma Samoa lo mātou atunu. O lo mātou whisoso anu sili. I le tele o taime e tau tewa ai lo mātou whātou tua, ma lo mātou wola te tonu, ma lo mātou wola whamaoni. With our grateful hearts, we thank you, our loving God, whose compassion never ceases, and whose love for Samoa and us never runs dry. We thank you that the Holy Spirit has removed the scale from our eyes, that we might see Jesus for who he is, even the express image of God, the Son of the Father. We thank you that by your Holy Spirit working savingly in our hearts, you have enabled us to believe in our only begotten Son, thus granting us salvation. Tu mau pēi lau fio le viinga, le whamanu lo mātou o tua e o i le whawawau. Le tua mi o tonu e, o lau fio e tonu msao au whamisinoa uma. E le ngona lo mātou māsiasi ma lo mātou whatau waa i luma o lau fio. Pe au mātou mawhauwhau i le tele o mātou tautinonga, ma mātou wholawholanga, wahanga sala i mātou uma. Wanao na mātou pipoto ma wholinga, o sa mātou tauloto i le aso ma le aso, ma tau e whawae Samoa i le atua. Ai o mātou whaatinonga o lo whainei, ma upu tau whai wā whainai, loto nisio uso a tangata. Ua le tutusa ma lau sila ma lau whaafonga. Ua matua le a tangia lama whafonga lofo lau fio.
I o mātou winga mā mionga. Mātou te tatano le li e. Wha mā ngalo le I fonga I mātou nei. O le tele o teimi, o le mawaso mātou nofo le lei. O peila o fia o sa mātou tamawhainga luenga. A wawana au na mātou mānau I le mea ma le mea e manu ia ai o mātou tangata maila o fio. Ai mātou te aunga te tā, ma musu ai whatino lau whinangalo. We asking for your forgiveness, O Lord, upon Samoa and its people. Lord, we do not know why forgiveness can sometimes be so hard. We need your help to get rid of bitterness and angers amongst our people. Help us to build each other up instead of putting each other down. Even when it seems we deserve the later, teach us grace. Help us to forgive one another and to be kind and compassionate, because we know God forgave each and every one of us. Ia mea ia le toto lo le pele na malingi le sātau. Ia mamanga no ai le whasi fonga a lo watunu I le nei tūla. Ia toi mawai so mātou a wanoa. I lo malo e whawawau pe au mātou salamo ma whātua tua whamaoni I la wafio. Le tua tali mana oe. O la wafio lava I malia ai o mātou manao. You are the loving God of all nations, God who reigns over Samoa. We are asking for your blessing among your people. Bring justice where injustice rules. Give strength to the struggling and hope to the hopeless. Grant vision and insight to your nation's new leaders with a heart to change things for the better of your people. Heal what is hurting and restore what has been broken. Whamanuia ia Samoa mauna taitai. Ia maua pe I lātou le onsai. Ia lātou maua le whapale. Le poto le ata mai la o fio. Ina I o lātou taitai ai lo wātunu I le lofa ma le whamaoni mai la o fio. Ia lo whangia si o mātou atunu au ia I pele la lolangi I teimi whaingata. O leo mai o whamai ese ai mai so swinga ese wo vaia I nei vai tau. O lau o fio lo mātou malua papa, malo mātou talita I teimi whaingata le atuai. A lo whangia mātua, ma le lātou whatua inga tausi, o le nofo tatalo maana popongi mo se manuia o tangata uma mo Samoa le li ie. Ia maua pelo lātou soifua le le, o le ola fia, a o mātou iai le nei o langa le tumau. Sau se taimi o mātou whanongo I lo feta lai mai e ala I lau au auna le li ie. Ta tala le whaafafonga lo o tunu umalo mātou whalongo. A o se a se soufina ngalo mo I mātou. O ai o fia maua lau so soani le tuai. Whaamafana whanama pa ianto o au whao. Mātou talo. Ie alofa ma Sauniga lo o tunu mai mātou uma. Taita iantu I mātou ni nai toi māsina o toi o le nei tau sanga. Whairoa I atuai I le pepe o le kirisi masi. E tele mano anoa I mana ongo le tangata le ali ie. A o le mawhai ona mātou whale o ina ono le vai ma le onge upo le tangata. Ai mātou te mautino. Ua loa na esi la fia o mātou lo to le ali ie. O a mātou te talo ia le ali ie. Mātou te ofo ina o mātou I la o fio. Whātasi ai, ma mawhauwhaunga ma langono le tangata lava ia. Ofo ina o mātou I la o fio e whai ai lo finangalo. E ala lava ia Jesu lo mātou li ma le whaola le nei talo. Amen. O le a whaauau e le pese, le tatalo whamanuia papu toe toe, mo le whakasaya na whiau maana ngā ruenga. Samoa mātunu I whafu.
toe masina o le nei tausanga. O le whamanuia foi mo le atunu pele o Samoa. A wanga i atu le whaai unga o le nei tausanga. O le whamanuia foi au rotu ese ai mātou o lo ai tau malele i atunu e mau. O na o whi au mangaruenga. Mātunu ua whai mo mātou a inga i le nei vaitai. Pese ua Sauniga e manuia oe. Manu
whai e su mātou mālosi. I le mawhai ni mea mātou te whaia, tāu langa mātou te ofu. Kona tau i le anga le lei siri ese o la ufi. Mai se o le whaola tangana e sāu hia mo i mātou. E ara i lou la valo pele o Iesu Kerisu. Le fōhai wao ina ma ofo ina e lau whanau. Ofo ina atu whaatasi mo mātou tangata. E ia e talia mai. E whamanuia mai. Whao ngāre so i fua maro mātou wola. O mea o mātou whaitau ranga i la ofi. Nei a tupu. Ia sara lau ai lau ofionga pa ia ma lau tala lele. O mātou ofo i nātu nei mea un. I la ofiara lava i le suafo i Iesu lo mātou wari. Amen. Faamisino le mta upo e ono. O le whai upo e tōru se furu ma le whā. Whai mamatua o le nei tae au. Au au whitia ki tiona e le nganga o le ali. O na ili eile e ia o le pū. Na whapot potoina leo api e seru. E muli muli atu i a te ia. Au au whitia ki tiona. E le nganga o le ali. E taulani mawhauwhaunga o le launga. I le manatu au tū o le vai aso e whapea. Taita inga a le nganga. Taita inga a le nganga. O le nganga oa. O le nganga o le atua. O le nganga pa ia le persona lona toru. O le toru tasi pa ia le tamā le alo, ma le nganga pa ia. Whaamatala le profeta o Isaia mwhai mai. O le nganga o le poto ma le mawhauwhau. O le nganga o le whaatonunga ma le marosi. O le nganga o le mala malama ma le matau i le ali. Le nganga o le atua nei hai au le whaia se metas i le amtanga. Fai mai le tusi a kenesi. Le tusi o amatanga. I le amatanga sa so ona nunumi. Le lalo langi ma ngao ngao. Sa au fitia e le pouri ori. Ona fe ngao yo ya i lea. O le anganga o le atua i le whangatai. E leo se isi a mea. O le anganga o le atua. Na fe ngao yo ya i le whangatai. Wa tū mai o i o tū matamang. Ma whāta oto le lei mea uma o le fuafua. Mōni mawhori profeta o Yoelu. O le anganga lava lea li lingi fo le atua i lunga. O tangata umalava. O na profeta i leo atalii ma fafine. E whai miti to i ina. E i loa e tau le lea whaalinga. E mata te tele matulanga ese. Suinga e moli mawina. I le soifua o whaiva mga luenga tangata. E taita ia e le nganga o le ali. O wheli wainga e le tupu fua. Ai ona o le mana o le ngā. Se wha moe na fuli whao. E toe to tongo malau usi usi. Se whātua tua na mani finifi, e toe tā tupu, ma tā lau lau. Se ata mai na tū le lau mea vale, e toe whau masoloi i mele lei. Se mālosi na toe a whano, ma wha solo i na mo. E toe atoa toa ma tutua. Se loto na vai, fefe ma pala ai. E toe wha fōwina. Ioe. E le titi ma whātau waani suinga. E waai se tangata i se ainga masenu. A e taita ia e lea nganga o le ali. Tasi leo winga o ma manuina.
Le tusi o whaamasino le whenga inga tuai. Ma le tusi o ngā ruenga i le whenga inga fōu. So i fua o whe au ma ngā ruenga. Ale au ngā whaamasino na tutofi, ma wha o ngā ele atu. E wha pēr fwoi lau apostolo. Ma le au whātua tua ma le tau āmataina. O le uruai e kālesia. O le nganga o le alii. Sa vava alua. Ma tau tō rua. Tapua au ina ma whātonu wholau ina. Le so i fua ma whaiva sa ngā pāti ai. Whai mai le tala o mapu ti ngā Israelu. Ona o le sa ua ku sawi sa tima. Le tupo me Mesopotamia. Wa liu sua vai ma maa lili va oa. Wha moe o loto ma whātua tua o Israel. Ala langa matangi sa i le lu, i le li. Se ia lofa mai. Whai se wha tanga. Malu tau sanga o whasa ua ma wha polonga. Na tofi le tua o tini elu. Le uso lai titi o ka lepa. Wha masino mta upe tauru whai upe se furu whai mai. Wa ho ia te ia le nganga o le li. O na wha masino le o ia Israel. Wa alu foi o ia i le taua. O manu malo foi o ia ku sawi sa tim. E le na o ka lepo. A o le taita inga le nganga o le li. Na mawai le malosi ma le lotu tele. Le tala i le tama fefe vale ma le pala ai o kitiona. Pa mai taimi le mai ama le sasau wha afi talali. O le pule wha le alofa mitiana ia Israel. Le wha so e sama le wha tau maoi. Wha tainga maali o le malosi o le nu. O wha to anga malafu man. Wha mai ua sola lafi. Lafi le tape neto, sai le mea sori ai le vine. Alona tamai o fira. Mo tau ma whai e tanu lona tino. Mana nā ia lilo i se tangata. Ai talo whai. E le i lilo i fofonga o le atua. A wina le atua le angeru ia kitiona. Ma tau atu ia tei. O ena le tangata malosi. O ena le toa malosi. Wa ia te oe le li. Alu ia oe le nei lo malos. E te lawe ina Israelu ai lima kition o mitian. E le i whaingo fiona ofi. Le upo le angeru i le loto ma le mafo o fau o kition o. Whai mai ana upu i le anget. A whai o ia te i mātou le li. Le ane mea tupu ai nei mea ia Israel. Whea venga na tau mai o mātou tama, sa whaia le atua e kupitu. Whea le atua whai venga, na All Island. O te lawe ina Israelu inia. Wa tō pito na whātau wāoro wa hinga i manasa. Wa ufo, o le au pito i titi le a inga o lo tama. Wa fola luma mea, rona manatu whātau wā, ia te ia lawa. Wa tau ma whairo nā ta mai e sa iri se vai sua ma se alofang. Ia tōlo pō ai le whasi nonga le atua. Mō le whaonga ina o lon tangata. Wa tū whesiri sili o lea tala ma lea tala. Wa tō whatofo i leili ma whi nau i leili. Wa whesiri fo i leili. Au mai se whaai longa. O te iloai o oe o leili. O loo whieta lai moa. Lei ma se manao e tasi o ki tiona ele i whaia ele ele. Whai upu ia sa tātou whai tauina. O le tala i le whae longa i le furufuru māmoe. O le sau, ma le maua o le sau. O le mātūtū, ma le susu. E whai mai le tala ua whaapotoina mi tiana. A maleka ma tangata mai sai. Ta pena le tau esi e wha moa Israel. Ai le whai upe tōru se furu ma le wha. A ua ufitia ki tiona e le nganga o le li. O le upu ufitia. O lo whaari liwina mai le upu e pen. O lona winga.
o le whaofuina, to clothe with. Elena o le ufiufi, pe whapurou. O le whaofuina. O lona winga o ki tiona ua le ngata ina whaofuina e le li, lona ngā. O ki tiona fo, wa ofu i le nganga o le li. Po ngai leo le te tele o suinga na vaia ya ki tiona. Wa le to e fefe, pala ai. Fai mai wa ili le pu, wa ili le sofa, tau atu i tangata, ma whailo atu i le nu. Wa muli muli ia te ia, lona lava ainga, o api e siap. Wa opongi e le malo si fau, ma le loto tele. Wa wa aia fu ia tangata, ia ki tiona, le sili sili ese o le atua. Feli wai e le nganga o le atua le tangata. Ma avea maana mea tōtino. O le tangata lava ua sauni molo na whao ngai. E umi le tala. O se tala mala malama. Ua nofo fale ai o finanga. Na o le toru se lau tangata. Na fili e le atua whaatasi makitiona. Mai le toru se furu ma le lua afe. Na o na wha no mea, ai na taitai le nganga o le ali. Na lato whaato i lalo i nai, me tiana, a maleka, ma tangata mai sa. Wa venga na whaia e le ali i le aso le Pentekoso. Na tino matau nu o ilana fola fulanga i ona so, a o le afio ai le langa. O te au ina mai a te o toule na fola fulaina e lo tamaa. Ai o tau no nofo i lea ai. Se ia wha ofuina o tau ele mana mai lunga. Mōli maua ruka i le aso Pentekoso. Wale ngata ina wha ofuina. A ua wha tūtumuina i lato uma. Ele a nganga pa ia. Wa utu pupuina ele mana mai lunga. Wa wha au penga ina wa whaiva. A whea ngai ai. Ale na fua ona tau tala ia fionga le li ma le tala le lei. Inga ngana es. E fe mele moto tangata sa tumu Yerusalem. O e wa fata wemu mo fai tio. O tangata ona nai le waina sua mali. O tangata wa leanga ulu ma wa fale tonu mafo fa. E taina tu lai petelu. Wa fai le lau. Tala pipi e petelu, le tala faso le pito Israel. Tala ile atua mama venga na faya ele mana o le nganga o le atua. Ta tala le ato pona, le tua na yo Israelu. Se iau mai le teimi o Yesu Keriso, lona maliu, malona toe tu. E leo se la unga whaingata, le la unga petelu. Ai whai mai le maua ruka. Toru afe tangata na liliu. Talia Yesu ma le tala le lei. Toru afe tangata na salamo. Whanau fōwina ma whaolaina. Ioe. O le launga sa taita ia e le nganga o le ali. A le maro si lilo le nei. Sa lima taita ina tangata o le ali. Na mafo ona tino mea sili lo lato soifua. Ma lato fe au ona o le ali. Fena mawai e Petelu pa Ioane. Le whātua tua na la whai aiva venga ma wha malolo i e mama. Fena umai e Filipo le poto ne e wha matana i tusi. I le aunuka i le awala. Fena mawai e Paulo le sila fia ma le iloa. Na ngā lua i mo Yesu ma avea i oia. O le apostolo nu esi. Waina tali i taimi. Na le whaingo fia i le mori maua le kalesi. Fena maua i ke Luciano. Le malosinga le fefea i le afi. I le pelu. O fita ma manu fe ai. O le taitainga a le anganga o le ali. Le mea na tupu ya Anania. Le so sa nofo i tamasek. Faali le anganga o le ali ya te yala le faalinga. Fa mai tu ilunga. Alu le ala i ngō sao. Sa ili le fale o tangata o yuta.
le tangata o Saulo, le tangata mai taso o lo tatau. A o le minoi lava, ana nia e faise mea e tas. Fa atino le fina ngalo, ma le fasi nonga le nganga moi. A ua to mumu, wa mui mui, wa fai tio mo fa masino le isi tangata. Fa mai ana nia wa o fa longo le tala i le tangata le nā le ali. E leo se tangata le leo le matua le anga lafa. Me le anga e tele na ia faya, iau tangata pa i. Fusi i e na mala au i lo suafa. Ma tu inatu i le fale pui pui. Se tangata fa pe ta tau mo lo finanga. Fa lo ma au le nganga o le li ya Anania. Ina aru ya oe. O wa o le ipu lava o ia wa filifilia ma. E mo mori lo ingoa i luma o nu vese. O tupu ma le whanaunga Israel. Suinga nei lono le taita inga le nganga. Wa tūle mana o tūle loto Anania. Wa uma le whai tio ma le tomumu. Ma le whamasino fua o le isi tangata. La fuailo na ita ma le ino fua. A wa usita. Wa avelo na le aunga ma wa faola. Wa faola to tonga mo Saulo. Wa fai ma mea fai ngā luenga le nganga. Na peo se vai malu le tangata wa ngā lala. Lona tō ai tau nuu i a Saulo. Peo le sau le ola ua pua ina mai le ola fou, ma le malo si fou. Mo le loto na mafatia. Na pai tumu. Ma papai le loto lona tau nuu atu. Fai mai wa whaatumuina Saulo. E lea nganga pa ia. O le mana ia lea. E whaatau ngā lulue le loto le tangata ua usita. Ma le taita inga lea ngā. E fua mai i mea le lei. Fua mai i suinga e vi ia ai le ali. Le ngā luenga sa whea ngai maru tātua li whaola o Iesu. E le i whaia tō tasia i Iesu le ngā luenga. Whai mai le moli maua mātai o maluka. Ne aso na pāputiso i nā i le ali i nā whio i whai le ngā pa ia. Peisea i o se lupi. Ia te ia. Sa wawa arua i le nganga o le ali. Le whi au ma le ngā luenga o tātou mutai. O lea fo i se whasinonga. Ma se whi au o le tala le lei mo i tātou le ka le si. E fua le lei o tātou o langa. A tātou whi au ai maise le tātou mōli mai. Pe a tau la mua. Ma taita ia i tātou e le nganga o le ali. O le le ofi o le nganga o le ali. Ma le lei o so nāwa no i o tātou loto. O le fisilingia lava lea o le moni. O le tātou mōli mau mo le ali. E fisilingia e fo. Lo tātou whatua tua. Ma se mālosi o lo taula iai. O le ofi foi o le nganga o le ali i le tātou whiau. O le whaai longa lava lea. O lo tātou lafua ia o le nganga o le ali. Au wali lifa atu la tātou au nang. I mea o le tino o tātou loto mo tātou lava mana. Ala langa nisi fai mai o lo le leile e whakasa. Au wā o le alu i lunga na whai ngā tau langa i le tau sanga. Ma le tau sanga. Whawhitai le nganga fua. Whawhitai le nganga whai tau langa o tangata. E ui na whai ngā tāne yasu. Whawhitai foi le nganga o le ali e wha ite i loto o tangata. Tupu ai le fia e fua. Ai wha mata o se fua le leilea. E lo ai se ola o se kalesia. O se kalesia e taita ia e le nganga o le ali. E leo ese ni ona tangata. Mana tuaina le saunuanga se tasi o tamai longa o le kalesia. O whai langi lana fōlanga whai mai. O le whakasa. O le kalesia e tumu i whai whiau ata mamai. E tumu i whai launga popoto. Ai o ese tangata. E fuli mai tua o tangata.
Mo tātou tapisa I tangata o ese ma le ekalesia. Mo tātou I loa foi le whawhita uli. Au nisi o whai mai tu ai pēa. O lo nofo foi le ekalesia. Pe e leise me o tupu. E leo popole I leo ese o tangata. Ma le mingia atu I isi tāpua inga. Po a mafuanga wo ese I tangata. O le mea tāua. O se whafangu ma se whamanatu. I le ekalesia. A o se lui foi mo tātou. Se I toi sila le ekalesia. I le whāti nonga o ana whaiva. O ana whaiva. Ma ana whiau. Ai mai se lawa. Le ekalesia ma le taitainga. A le anganga. Tātou whesili foi. O onga tusa la tātou mori mau. Ma le taitainga a le anganga o le ali. Mana tua o le ekalesia. E le taitaia ini tangata po se komiti. A o le whapoputonga o tangata whatuatua. E o ngā tonu, taitai, ma pule ai le anganga o le ali. E le whaia ni o tātou loto, mani o tātou manao, ma so tātou poto. A o le taitainga a le anganga o le ali. Whamoe moe o le taitainga o le anganga o le ali o tātou tangata. Ia vea ai tātou ma ekalesia. Ia ola ai se anganga. Ma ia whaola ina ai tangata. Ia sala mōma ia whanau fōwina ai. Le tangata ua leanga o no leanga sala. Whasa o loto le tangata o lo polonga. I le mālosi o sātani. Ma taitai tangata I le ali. O le whasi nonga le nganga o le ali mo oe mau. Le e whakasā. Ma le tātou mori mau ma le tātou mission. Tau la mua I tātou. Ia I loa le taitainga le nganga. I whiau ma ngā ruenga ale ekalesia. E leo loto o tangata ma mana o tangata. Taitai ma whasino tangata I le ali. E ala I le musunga le nganga o le ali. Tātou tau tua ma ngā rurue ma le mautinoa. O tātou whaiva. O lo wawaaluaina I le nganga o le ali. E le na o I tātou. O lo ngā rurue. Ao I tātou whaatasi ma le nganga o le ali. O wa tātou te lafua ia le nganga o le ali. Ina nei lafua ia I tātou. Na tātou tūlea I le lau mea vale. E vi ia le suafa o le ali. Ne o tātou ngā rurue mwhai mea whaatasi. Malona nganga I teimi uma, maaso uma. Lo watu wae. O au nei mo oe. Fia au na mo aso o totoe. Lo wola ia vi ia hai le tama. Wawa mai e lo wanganga mai lunga. Pese wa Sauniga. Ele au fai pese. Oh
Ia whamanuia tele le atua I whiau o le nei vai aso. O le a tātou whaiu I le tatalo. Tu nā tu pēr I la u fio lo mātou wola le ali ie. Le mori maua le kale sia. O I mātou wa e tōwhia ina I le whaiva. O le tala I atu ma le tau longolongo atu o le tala le lei ma lo fina ngalo pa ia. Ia whaatumu ina la mātou mori mau. Whaatumu ina o mātou tangata I le mana o loa nganga pa ia. Ia mātou fia fo I e whalongo I le nganga o lau fio. Mātou usita I le taita inga loa nganga. E manu ia o mātou whaiva. E tupu maola ai lau e kālesi. Te ilunga o Samoa. Te ilunga o I mātou uma. Te ilunga o le lalolangi atoa e maise. Le au whātua tua I lau fio. Le manuia. Le file mua lau fio le atua le tama. Le alofa sili ese o Yesu ke riso. Lo mātou wali ma lo mātou whao. Ile ma le mafutanga whaatasi ma lo lava nganga pa ia. Ia tu maulea, ia te mātou. Ia mata atu nei. Ia o lava I le whavavau. Whavavau lava. Amen.